ouvrir la parole de Dieu et nous allons lire dans Acte 28, Acte 28, versets 1 à 6. Acte 28, versets 1 à 6, je lis ce qui suit. Une fois hors de danger, nous avons appris que l'île s'appelait Malte. Ses habitants nous ont témoigné une bienveillance peu courante. Ils nous ont tous accueillis près d'un grand feu qu'ils avaient allumé, car la pluie tombait et il faisait très froid. Paul avait ramassé un tas de broussailles et il était en train de les mettre sur le feu quand, sous l'effet de la chaleur, une vipère en est sortie et s'est accrochée à sa main. Lorsque les habitants de l'île ont vu l'animal suspendu à sa main, ils se sont dit les uns aux autres, « Cet homme est certainement un meurtrier. » Puisque la justice n'a pas voulu le laisser vivre, bien qu'il ait été sauvé de la mer. Mais Paul l'a secoué l'animal dans le feu et n'a ressenti aucun mal. Les gens s'attendaient à le voir enfler ou tomber mort subitement. Non. Après avoir longtemps attendu, voyant qu'il ne lui arrivait aucun mal, ils ont changé d'avis. Ils ont déclaré que c'était un Dieu. Que Dieu bénisse sa parole dans notre cœur ce matin et je laisse la parole à Patrice pour le message de ce matin. Voilà, avant de commencer cette prédication, je vais vous demander à Carole de bien distribuer principalement aux enfants des feuilles vierges, parce que comme vous l'aviez fait la dernière fois, je vous propose de dessiner des photos qui se présenteront au cours de la prédication. Il y en aura 3 ou 4 que vous pourrez prendre comme modèle. Et la dernière fois, nous avions reçu de nombreux dessins, tous très bien faits, même pour les plus jeunes. Et si vous vous souvenez, on les avait, enfin pas moi, mais Emmanuel les avait publiés aussi sur la vidéo qui passe sur Internet à la fin de la prédication. Donc on fera la même chose. Mais là, entre-temps, on les affichera un peu plus tard dans la salle commune afin que tout le monde puisse les voir. Et je vous remercie de votre contribution déjà d'avance. Ici, nous avons des jeunes et des moins jeunes. Et je suis sûr que vous avez tous gardé dans l'esprit le souvenir d'un feu de bois. Que ce soit lors d'une sortie de jeunesse, avec la jeunesse adventiste, un soir, au son de la guitare, où il y avait des chants. Peut-être vous étiez en train de cuire des marshmallows au bout d'une tige. En Allemagne aussi, je sais qu'on faisait de la pâte à pain et avec une tige de noisetier, on cuisait le pain. Je suis sûr que vous avez gardé ces souvenirs en tête. Et puis pour ceux qui n'ont pas connu comme moi la jeunesse adventiste, peut-être des soirées entre couples ou entre amis au bord du feu. En tout cas, il y en a un qui est resté dans mon esprit et celui aussi de Diana. Et je suis certain qu'il n'est pas prêt de s'évanouir, ce souvenir. Il y a 28 ans de cela, exactement 28 ans, nous étions, Diana et moi, dans le Grand Nord finlandais, bien au-delà du cercle polaire, bien au-delà du village du Père Noël, parce que c'est connu, hein, le village du Père Noël, il est sur le cercle polaire. Nous étions dans une ville qui s'appelle Ivalo. C'est une toute petite ville. Nous avions passé le week-end. Je travaillais à cette époque en Finlande. Et c'était donc vers le mois de mars. Diana Laure devait avoir moins 2-3 mois, mais elle était avec nous. Et le dimanche matin, nous avions décidé d'aller faire une promenade avec des chiens de traîneau. Alors notre guide, le conducteur du traîneau, nous avait expliqué le programme, il nous avait bien équipés parce qu'il faisait très froid, il devait faire entre moins 20 et moins 25. Et il nous avait dit, le midi, nous irons manger une spécialité finlandaise. On fera un feu de bois et il y aura une petite, s'il y a un peu de vent, il y aura une sorte de demi-tente pour vous abriter. Et c'était fantastique.
J'espère qu'un jour vous aurez l'occasion, si vous ne l'avez pas déjà fait, de faire cette expérience d'être dans des chiens. Il n'y a pas de bruit dès qu'ils se mettent à courir, enfin marcher ou courir dans la neige. C'était vraiment un très bon souvenir. Et effectivement, arrivé vers l'heure de midi, on s'est arrêté. Il a bien accroché les chiens parce qu'ils avaient envie encore de bouger. Et on s'est installé auprès de ce feu de bois. Et là, notre guide a commencé à cuisiner des baies polaires. Ce sont des sortes de mûres, je ne sais pas si vous les connaissez, mais qui sont oranges. Et il a rajouté, il a fait cuire aussi un fromage typique de Finlande. Ah, je peux vous dire que c'était un vrai régal, ce dessert. C'était aussi un vrai enchantement que d'être là, au milieu d'une forêt, où il n'y avait personne que nous, les chiens, et le feu de bois. Mais comme tout a une fin, en début d'après-midi, nous sommes retournés à l'hôtel. Nous avons pris une douche et nous avons rejoint l'aéroport pour nous ramener avec un petit avion régional dans le sud-ouest de la Finlande. On s'est installé dans l'avion et simultanément avec Diana, je me souviendrai toujours, on s'est regardé et on s'est dit mais on pue le feu de bois. Alors la question c'était est-ce que c'est nos narines qui sont encore imprégnées de cette odeur ou est-ce que c'est réellement notre peau puisqu'on s'était douché? Et on s'est imaginé que ça se diffusait dans l'avion et que tout le monde allait sentir cette odeur de feu de bois sec. Et c'est un moment qui est resté gravé et qui vraiment, pour nous, reste inoubliable pour toutes ces bonnes raisons. Se souvenir de ce repas, de cet attelage de chiens qui était là, il y a d'autres aventures. Un jour, peut-être, on fera un diaporama pour vous montrer qu'est-ce qu'on avait vécu, parce qu'il y avait plein de choses très amusantes et qui sont restées gravées dans notre mémoire. Mais on s'est aussi demandé si... Je me suis demandé si dans la Bible, il y avait aussi des feux de bois, des feux de camp qui ont marqué les personnes, les personnages qui les ont vécus, et surtout, qu'est-ce que ça leur a enseigné. Si on reprend rapidement celui qui nous a été lu dans Acte 28, il y a trois enseignements qu'on peut en tirer. Le premier, c'est simplement que le feu réchauffe. Il y a eu un naufrage, ils ont pu faire un feu, et tous les naufragés étaient autour de ce feu et se sont réchauffés. Le deuxième enseignement que l'on trouve au verset 3, c'est que le feu a éloigné une vipère, donc le feu éloigne le danger. Et enfin, juste après, au verset 4, il nous est dit que le feu a pour but de détruire. Dans ce cas-là, il détruit cette vipère, il détruit ce danger. Mais je me suis aussi demandé s'il y avait dans la parole du Seigneur, dans la Bible, d'autres feux de bois pour lesquels les personnages bibliques qui l'ont vécu ont été marqués et quels enseignements ils ont pu en retirer. Alors j'ai cherché et le premier que je vous propose se situe à l'époque du prophète Élie, c'est-à-dire environ 850 ans avant Jésus-Christ. Dommage que César ne soit pas là, puisqu'il nous parle des petits prophètes et il essaye de retrouver la chronologie, quand est-ce qu'ils ont vécu, mais en tout cas pour Élie, c'était environ 850 avant Jésus-Christ. Élie vient d'exterminer tous les prophètes de Baal. Il craint pour sa vie parce que Jézabel a promis de le tuer pour se venger du fait qu'il ait exterminé tous les prophètes de Baal. Et il se réfugie dans le désert. Et on va lire la suite de cette histoire. Prenez avec moi le premier livre des rois, chapitre 19. 1 roi 19. Et on va lire les versets 4 et suivants. Puis, il alla dans le désert, là on parle d'Élie, où, après une journée de marche, il s'assit sous un genêt et demanda la mort en disant « C'est assez. Maintenant, Éternel, prends mon âme, car je ne suis pas meilleur que nos pères. » Il se coucha et s'endormit sous un genêt. Et voici, un ange le toucha et lui dit « Lève-toi, mange. » Il regarda, et il y avait à son chevet un gâteau cuit sur des pierres chauffées et une cruche d'eau. Il mangea et but, puis se recoucha. L'ange de l'Éternel vint une seconde fois, le toucha et lui dit « Lève-toi, mange, car le chemin est trop long pour toi. » Il se leva, mangea et but encore. Et avec la force que lui donna cette nourriture,
il marcha 40 jours et 40 nuits jusqu'à la montagne de Dieu à Horeb. Dans le chapitre précédent, c'est-à-dire au chapitre 18, Élie est sur le mont Carmel et il reproche au peuple israélite d'avoir un comportement boiteux. Et il leur demande de choisir entre Baal et Dieu. Et là, la puissance du Seigneur se manifeste au travers du feu qui descend du ciel pour consumer l'offrande qu'Élie a choisie, mais aussi pour faire connaître que c'est lui l'Éternel, c'est lui qui est le vrai Dieu. Alors la question qu'on peut se poser, c'est, y a-t-il dans ma vie des feux qui me font reconnaître que c'est l'Éternel qui est Dieu? Et dans le passage que nous avons lu, on retrouve Élie, mais cette fois, il se cache pour sauver sa vie. Il a peur, parce que Jézabel a décidé de le mettre à mort. Et au verset 6, il est mentionné qu'il y a un gâteau qui cuit sur des pierres chauffées. On retrouve cette notion de feu, en tout cas d'un feu qui réchauffe des pierres pour un repas. Et par 2 fois, l'Éternel envoie un ange pour s'occuper de lui. Cela peut aussi nous arriver d'être comme Élie, découragé ou submergé par le doute que les épreuves mettent dans notre esprit. Cependant, il existe un remède lorsque nous avons le cœur abattu. Ce remède, c'est la foi, la prière et le travail. En effet, la foi et l'activité donnent une assurance et une satisfaction qui grandiront de jour en jour. Et aux jours les plus sombres, alors que tout semble contre nous, ne craignons rien. Ayons confiance et foi en Dieu, car non seulement il connaît nos difficultés, mais aussi nos besoins. Il est tout-puissant, et sa compassion et son amour sont infinis. Et en plus, il ne tarisse jamais pour ses enfants. Il nous accordera ce dont nous avons besoin si nous lui restons fidèles. La foi est un élément essentiel de la prière efficace. Il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Nous avons auprès de lui cette assurance que si nous demandons quelque chose selon sa volonté, il nous écoute. Et si nous savons qu'il nous écoute, quelque chose que nous demandions, nous savons que nous possédons la chose que nous lui avons demandée. Avec la foi endurante et la persistance, nous pouvons adresser des prières au Père et en nous réclamant de toutes ses promesses. L'honneur de son trône dépend de l'accomplissement de sa parole. Le Seigneur avait-il abandonné Élie dans l'épreuve? Non, sûrement pas. Il aimait tout autant son serviteur lorsque celui-ci se crut délaissé de Dieu et des hommes qu'au moment où il répondit à sa prière sur le mont Carmel, quand il envoya le feu qui embrasa le foyer. Oui, Dieu répond. C'est vrai qu'il tarde parfois à le faire, mais il répond toujours. Au moment qu'il choisit, au moment qui est le plus propice pour lui. Tous ceux qui ont compté sur lui en ont fait l'expérience, même quand leur désobéissance leur a coûté la vie. Ceux qui chantaient des cantiques devant les lions ou devant les tigres des Syco-Romains n'étaient pas victimes d'une illusion. Ils avaient reçu de Dieu une réponse. Même Christ au calvaire, laissé apparemment seul, abandonné, sans secours, il avait une réponse. Et il en fut victorieux. Alors pourquoi Dieu abandonnerait-il aujourd'hui ses enfants si nous sommes sincères et fidèles avec lui? Le second feu que nous allons aborder, on le trouve dans Daniel au chapitre 3. Souvenez-vous, le roi, Nebuchadnezzar, fait construire une statue qui est immense. Le texte nous dit qu'elle faisait à peu près 30 mètres de haut et 3 mètres de large. C'est à peu près les mesures qu'on obtient si l'on traduit ce que l'on lit dans ce chapitre. Et dans le pays où il régnait l'idolâtrie, ce roi décréta que le jour de son inauguration, tout peuple, toute
toutes les nations, tous les hommes de toute langue témoigneraient leur fidélité envers lui, envers le roi, en se prosternant devant cette statue. Mais tous ne fléchissèrent pas le genou. Au milieu de la multitude des adorateurs, 3 hommes étaient fermement résolus à ne pas déshonorer le Dieu du ciel et en ne se prosternant pas devant cette statue. Ils adoraient le roi des rois et le seigneur des seigneurs, et ils ne s'agenouilleraient pas devant aucun autre roi, aucun autre Dieu, pardon. Le roi devient furieux et ordonna aussitôt que ces hommes lui furent amenés. Il les invita, les menaçant, à s'unir à la multitude des adorateurs et à s'agenouiller. Puis, en leur montrant une fournaise ardente, il leur rappela que s'ils persistaient à désobéir, il les jetterait au milieu de cette fournaise. Bon, j'avoue que cette fois-ci, il y a quelque chose d'un peu plus puissant qu'un feu de bois, mais continuons quand même et allons voir. Malgré ce danger, les 3 jeunes Hébreux déclarèrent avec fermeté qu'ils resteraient fidèles au Dieu du ciel, car ils dirent « Notre Dieu, celui que nous servons, peut nous délivrer de la fournaise ardente et de ton pouvoir, ô roi. » Alors le roi fut rempli de colère, et il ordonna à ses soldats de chauffer 7 fois plus le feu et de jeter dans la fournaise ces 3 personnages. Et tournant le regard vers eux, il leur dit « Quel est le Dieu qui vous délivrera de ma main ?» Mais continuons maintenant le récit dans le livre de Daniel. Nous allons aller choisir le livre de Daniel, chapitre 3, et nous lirons les versets 23 à 26. Daniel 3, versets 23 et suivants. Et ces 3 hommes, Shadrach, Méshach et Abednego, tombèrent liés au milieu de la fournaise ardente. Alors le roi Nebuchadnezzar fut effrayé et il se leva précipitamment. Il prit la parole et dit à ses conseillers « N'avons-nous pas jeté au milieu du feu 3 hommes liés ?» Ils répondirent au roi « Certainement, ô roi. » Il reprit et dit « Eh bien, je vois 4 hommes sans lien qui marchent au milieu du feu et qui n'ont point de mal. Et la figure du 4e ressemble à celle d'un fils des dieux. » Ensuite, Nebuchadnezzar s'approcha de l'entrée de la fournaise ardente, et prenant la parole, il dit « Shadrach, Méshach et Abednego, serviteurs du Dieu suprême, sortez et venez. » Et Shadrach, Méshach et Abednego sortirent du milieu du feu. Avez-vous noté ce que le roi leur dit au verset 25 ? La figure du 4e ressemble à celle d'un fils des dieux. Mais comment est-ce que ce roi païen pouvait-il savoir à quoi ressemblait le fils de Dieu ? Voici ce que nous dit Ellen White dans son livre « Patriarches et rois ». Je cite « Au travers des missions qui leur avaient été confiées à Babylone, les jeunes Hébreux révélèrent la vérité au roi par leur conduite et leur caractère. Questionnés au sujet de leur religion, ils avaient répondu sans hésiter et présenté avec clarté et simplicité les principes de justice de cette religion. Ils avaient ainsi appris à ceux qui les entouraient quel était le Dieu qu'ils adoraient. Ils avaient parlé du Messie, le Rédempteur qui devait venir ici-bas. C'est ce qui explique que le roi reconnut au milieu de la fournaise, sous les traits d'un 4e homme, le Fils de Dieu. Mais est-ce que dans ma vie, il y a des épreuves qui ressemblent à une fournaise ardente et qui peuvent influencer les personnes que je côtoie au quotidien ? Est-ce que ma conduite et mon caractère influencent ceux qui me voient vivre au point qu'elles reconnaissent que je suis un serviteur du Fils de Dieu et que Christ habite en moi ? Évangile de Luc, chapitre 22. Cette fois-ci, l'évangile au chapitre 22 nous permet
d'aborder un autre personnage face à un autre feu. Jésus vient d'être arrêté au jardin de Gethsémanée. Il a été emmené dans la maison du souverain sacrificateur. Et là, il y a plusieurs personnes dans la cour de cette maison. Il y a des gardes, il y a des serviteurs, et il y a la gardienne de la porte, et ils sont tous réunis dans la cour. Jean, l'apôtre Jean, qui est connu du souverain sacrificateur, fait aussi entrer Pierre, car il suivait de loin ce groupe qui s'était emparé de Jésus. Maintenant, prenons l'évangile de Luc, au chapitre 22, et lisons les versets 55 à 60. Luc 22, 55 à 60. Ils allumèrent du feu au milieu de la cour et ils s'assirent. Pierre s'assit parmi eux. Une servante qui le vit assis devant le feu fixa sur lui les regards et dit « Cet homme était aussi avec lui. » Mais il le nia, disant « Femme, je ne le connais pas. » Peu après, un autre, l'ayant vu, dit « Tu es aussi de ces gens-là. » Et Pierre dit « Homme, je n'en suis pas. » Environ 1 heure plus tard, un autre insistait, disant « Mais certainement, cet homme était aussi avec lui, car il est galiléen. » Pierre répondit « Homme, je ne sais pas ce que tu dis. » Au même instant, comme il parlait, le coq chanta. Avant ce feu de bois, si vous vous rappelez, on connaissait un Pierre qui était expansif, qui était très démonstratif, pour ne pas dire qu'il était plutôt exubérant, peut-être le plus exubérant des disciples. N'avait-il pas déclaré à Jésus qu'il ne l'abandonnerait jamais et qu'il irait où qu'il aille, que ce soit en prison ou jusqu'à la mort? Il a même affirmé qu'il était prêt à renoncer à sa vie pour le Christ. Ouais, puis, suivant les éléments relatifs à ce premier feu, autour duquel les serviteurs du grand prêtre et certains officiers se réchauffaient, Pierre se joignit à eux. Mauvaise décision. Aussitôt après, il allait renier par 3 fois le Christ, finissant par le maudire et jurer qu'il ne le connaissait pas. Et je ne me trompe pas en disant qu'au cours des journées et des nuits qui suivirent cette scène, Pierre ne pouvait pas se pardonner son comportement. Il avait péché d'une façon quasiment inimaginable. Et le poids de la culpabilité, de sa trahison, pesait lourd dans sa conscience. La vie, pour lui, avait perdu tout intérêt. Pierre était devenu un homme troublé, tourmenté, qui avait gravement péché et qui n'arrivait plus à dormir. Il avait besoin d'être guéri, mais il ne savait pas que faire à ce sujet. Alors Jésus arriva. Jésus vient toujours à notre rencontre. Peu importe que pour vous, que pour moi, ce que nous avons fait, Jésus est là et il peut nous guérir et nous restaurer. Cela fait partie intégrante de son ministère, de sa mission. Jésus vient toujours quand nous avons besoin de lui. Pour Pierre, Jésus est intervenu au travers d'un deuxième feu de bois. Souvenez-vous, la scène se passe après la résurrection de Jésus. Jean, dans son évangile au chapitre 21, nous rapporte que plusieurs disciples sont ensemble au bord de la mer de Tibériade. Le jour commence à baisser et Pierre annonce qu'il va pêcher. Et du coup, plein d'autres disciples décident d'aller avec lui. Ils montent dans une barque, mais cette nuit-là, ils ne vont rien attraper, rien. Et au petit matin, ils décident de rentrer. Et Jésus se trouve sur le rivage. Et lorsqu'ils descendent à terre, ils voient là des charbons allumés, du poisson qui est en train de cuire et du pain. Et ce second feu de bois rappelle à Pierre le premier. L'odeur qui s'en dégageait lui fit remonter à sa mémoire de nombreux souvenirs. Jésus savait ce qu'il avait fait. Dieu savait aussi. Jean le savait aussi puisqu'il était présent. Et Pierre savait qu'il avait honteusement renié par 3 fois le Seigneur.
Même la résurrection de Jésus ne parvenait pas à dissiper en lui son sentiment de culpabilité et les souvenirs qui le hantaient. Pour pouvoir être guéri, Pierre devait revivre cette scène, mais dans un contexte de restauration. Pourtant, Jésus ne lui déclara pas « Tout va bien, Pierre, on va oublier ça ». Ou « As-tu évangélisé? As-tu fait ce que je t'ai demandé quand tu étais avec moi ?» Non. Par 3 fois, Jésus lui arracha ce témoignage de son amour et de sa fidélité en lui demandant « Pierre, m'aimes-tu » Et Pierre fut affligé, pensant que Jésus doutait de son amour et d'un cœur attristé. Il répondit « Seigneur, tu sais toutes choses. Tu sais que je t'aime. » Et bien que Pierre l'ait trahi, Jésus lui demanda de travailler et d'œuvrer pour lui, de paître ses brebis. Par cette démarche, faite en présence des autres disciples qui étaient assemblés ce matin-là, Jésus montra combien le repentir de Pierre était profond et à quel point ce disciple, qui était autrefois fanfaron, était devenu humble. Et bien que l'apôtre ait renié son maître, l'amour de Jésus, que Jésus éprouvait pour Pierre, n'avait jamais faibli. Et à l'immense soulagement de Pierre, l'agneau ôta son péché. Alors oui, je suis certain que Pierre n'a jamais oublié les bienfaits de ce second feu de bois. N'avons-nous pas dans nos vies des feux qui nous rappellent que nous avons aussi trahi ou déçu Jésus, et des feux qui nous restaurent lorsque nous nous rappelons l'amour de Dieu? Chacun de nous peut tirer quelque chose de ce récit biblique. Si nous nous approchons de Dieu, nous pourrons sentir l'auteur d'un feu de bois qui nous révélera que notre Seigneur est là, désireux non seulement de nous pardonner, mais aussi de nous reconstruire. Peu importe ce que vous et moi avons fait, Jésus vient toujours à notre rencontre et il est là pour nous guérir et nous restaurer. Cela fait partie intégrante de son ministère. La bonne nouvelle, là encore, c'est qu'il vient quand nous avons besoin de lui. Un autre exemple qui m'a inspiré et que je voudrais prendre avec vous ce matin, c'est celui de Moïse. C'est un humble berger qui avait pour toute arme un bâton qu'il portait toujours à la main. Et pourtant, ce Moïse, ce humble berger, allait devenir le libérateur d'un peuple captif. Un jour que Moïse conduisait ses troupeaux près d'Horeb, la montagne de Dieu, Moïse aperçut un phénomène étrange. C'était un buisson enflammé qui ne se consumait pas. Comme Moïse s'approchait pour observer ce spectacle, une voix sortant des flammes l'appela par son nom. Tout tremblant, il répondit « Me voici !» Alors la voix l'avertit de ne pas s'approcher dans une attitude profane, ou une attitude de profane curiosité. « Ôte tes souliers de tes pieds, car tu es là sur un lieu, et la terre sur laquelle tu te trouves est sainte. Je suis le Dieu de ton père, le Dieu de tes ancêtres. » Alors Moïse cacha son visage, car il craignait de fixer les regards de Dieu. Ne pensez-vous pas que ce feu de bois qui attira l'attention de Moïse et qui changea sa destinée de humble berger resta gravé à jamais dans sa mémoire, malgré toutes les autres expériences qu'il a faites avec le Seigneur? En réfléchissant sur l'implication que pouvait avoir ce passage biblique sur ma vie spirituelle, j'ai d'abord pensé que Moïse, qui se tenait là, les pieds nus sur un sol sans doute caillouteux, devait être franchement mal à l'aise. Au verset 5 d'Exode 3, Dieu lui dit « Ôte tes souliers de tes pieds, car le lieu sur lequel tu te tiens est une terre sainte. » En effet, ce feu le met en présence de la sainteté de Yahvé, son Créateur. Puis, je me suis dit que Moïse avait vite intégré cette notion de sainteté en la présence de son Dieu. Cette notion de sainteté est confiée quand il reçut plus tard de la bouche même de Dieu toutes les lois, et les prescriptions et les ordonnances pour son peuple. Mais je me suis demandé si j'avais la même attitude que Moïse face à Dieu.
Ai-je conscience de la sainteté lorsque je suis en sa présence? Est-ce que mes attitudes et mes paroles reflètent ce que Dieu attend de moi lorsque je suis à sa rencontre ou en train de le louer, de l'adorer ou de prier? Nous qui avons la possibilité, grâce à Christ, de nous approcher du roi des rois qui siège sur un trône, sur le trône du jugement et qui décerne toutes choses, nous devrions réfléchir à notre comportement et à nos pensées dans ces moments-là. Dieu est toujours le même, hier, aujourd'hui et demain. Il est 3 fois saint. Y a-t-il des feux dans ma vie qui me rappellent sa sainteté? Au nom de Jésus, nous avons le pouvoir de nous approcher de ce Seigneur avec assurance. Mais nous devons le faire sans audace, ni désinvolture ou légèreté, comme si nous étions à son niveau. Examinons et distinguons ce qui est saint de ce qui est profane, ce qui est impur de ce qui est pur. Un profond sentiment de révérence doit nous caractériser lorsque nous, enfants, jeunes ou adultes, nous entrons dans la présence du Très-Haut. Nous ne devons pas parler de Dieu, au Dieu grand, qui est saint et redoutable et qui habite une lumière inaccessible, comme si nous nous adressions à un égal ou même à un inférieur. Nous ne nous comportons pas dans sa maison comme nous n'osions pas le faire dans la salle d'audience d'une autorité quelconque de ce pays. Il faut se dire que nous sommes en présence de celui que les séraphins adorent et devant lequel les anges se voilent la face. Gardons cela en mémoire et inculquons-le aussi à nos enfants. En venant dans ce lieu, pour adorer, vous et moi, nous devons être véritablement conscients de la présence de Dieu. Et par conséquent, tout comme il a demandé à Moïse, approchons-nous de notre Créateur avec un saint respect et prosternons-nous humblement devant lui. Et faisons de nôtres ces paroles de Jacob qui a dit « Certainement l'Éternel est en ce lieu. C'est un lieu redoutable. C'est ici la maison de Dieu. C'est ici la porte des cieux. » Les feux de bois que nous avons abordés ce matin ont marqué profondément les personnes concernées, qui l'ont vu. Elles ont toutes retenu l'enseignement que le Seigneur a voulu inscrire dans leur cœur. Et lorsque nous avons préparé cette prédication avec Diana, chacun de ces feux de bois que le Seigneur nous adressait était aussi un message personnel. Au travers d'Élie, nous découvrons la puissance de Dieu, mais aussi sa compassion et son amour infini pour moi. Avec Daniel, je constate que ma conduite et mon caractère lors d'épreuves influencent mon entourage et révèlent Jésus-Christ dans ma vie. Le comportement de Pierre me montre que lorsque je me repens, que je fais preuve d'humilité, alors je peux expérimenter le pardon et la restauration accordés par Christ. Et pour Moïse, il nous emmène à prendre conscience de la sainteté de Dieu et de la révérence qui doit être notre attitude lorsque je me trouve en sa présence. Que le Seigneur nous donne le désir de méditer chaque jour sur sa parole, et alors je suis certain que le Saint-Esprit nous permettra de découvrir beaucoup d'autres feux de bois qui nous feront connaître encore mieux le Dieu que nous servons. Amen.